Hola Erika, feliz cumpleaños. Te extrañamos. Que tengas un excelente día. Les mandamos un abrazo a todos y para ti lo mejor de las vibras y los mejores deseos. Que pases un muy, muy feliz cumpleaños. ¡Felicidades! ¿Qué tal, Erika? Muchas felicidades, espero que te encuentres muy bien y te deseo todo lo mejor, un fuerte abrazo, disfruta la vida, todavía falta un buen tiempo para entregar los tenis, así es que vive el día al máximo, cuídate mucho, besos. Aquí estoy para felicitarte por tu cumpleaños. 50 años se dicen fácil, pero es una edad muy bella. Disfrútala. Sigue disfrutando con tu marido y tu hija. Te mando un fuerte abrazo y un beso. Felicidades, Erika, por ese cumpleaños que vas a cumplir ahora que estás, pero estás muy lejos para poderte dar un abrazo y felicitarte en persona, pero no se puede, pero sé feliz, hija.
cumpleaños, Erika. Feliz cumpleaños, Erika. Muchas felicidades, hija. No sabes el gusto que me da que llegues a esta edad. Que cumplas muchísimos más, llena de mucho amor, felicidad, y que sigas siendo igual como hasta ahora, tan auténtica, tan noble y de un gran corazón y un gran ejemplo para toda la familia. Erika, pues en realidad no existen palabras para que yo pueda expresar todo el sentimiento que tengo contigo. Todas las experiencias de vida que hemos vivido, tanto buenas como regulares, pues nos han forjado como buenas personas, ¿no? Siéntete orgullosa de ser como eres y del cariño que todo mundo te profesa. Eres una gente increíble, eres una gente que te das a querer, y especialmente con mi familia te agradezco todo el cariño que les tienes. De verdad, pues no sé qué pueda más decirte, es complicado, pero todo mi amor lo tienes, y de mi familia estoy seguro que también. Te amamos, Erika, eres súper, te quiero mucho y sabes que eres una hija más para mí. Besos. Hola, mijita, Eriquita, feliz cumpleaños, mija. Que Dios te llene de bendiciones, de salud, de éxitos. Te lo mereces porque eres un ser extraordinario, hermoso por dentro y por fuera. Jamás olvides cuánto te quiero. Te mando un abrazote grandote, grandote, grandote. Felicidades, mi amor. Te quiero muchísimo. Estas son las mañanitas que cantaba el rey David. Hoy por ser tu cumpleaños te las cantamos aquí. Muchas felicidades, Erika, por tu cumpleaños. 50 años, qué maravilla que estás cumpliendo medio siglo. Muchas felicidades, Erika. Te deseo todo lo mejor en la vida. Me caes muy bien, eres una persona muy agradable, muy optimista, eso me gusta mucho de ti. Me gusta estar en las reuniones junto de ti porque transmites esa chispa. Me hubiera gustado mandarte algunas fotos, estoy en la Ciudad de México, no las tengo aquí. Te comento también que me hizo muy feliz el hecho de que fueran los padrinos de mi niña. Bueno, mi niña, yo siempre digo mi niña que ya está casada, pero bueno, nunca deja de ser niña para uno de sus hijas. Tú lo has de tener con Majo. Bueno, perdón, ya me salí. Bueno, te quiero decir que te estimo mucho, te quiero mucho, te mando un fuerte abrazo con todo mi corazón y que seas muy feliz, Erika, que todos tus sueños se realicen y sobre todo que tengas mucha salud, mucha prosperidad en todo lo que hagas. Un fuerte abrazo y disfruta tus 50 años. Hasta luego. Erika, feliz cumpleaños en esta segunda vuelta de tus 25 añitos, hija. Te deseo lo mejor y quiero agradecerte infinitamente por ser como eres, por haberme hecho abuela por primera vez con esta guachita tan chula, mi majito hermosa. Gracias por todo tu apoyo cuando he estado en situaciones tan dolorosas como las que recientemente he pasado. Gracias por ser mi nuera. Gracias por todo. En una palabra, por todo, hija. Sabes que te quiero mucho. Le pido mucho a Dios que te cuide y te bendiga junto a tu esposo, a tu hija hermosa. Y que te apapachen mucho, hija. Te mando mil abrazos y mil besos. Cuídate, te quiero. Pásatela bien. Bye.
Eri, feliz cumpleaños, que te la pases muy bien en compañía de Axim y de Majito. Te diviertes mucho, comes mucho pastel y que sean muchísimos años más. Bendiciones. Erika, muchas felicidades por tus segundos 25. Espero que sea un granito en tu vida, que así lo festejes. Te mandamos muchos, muchos abrazos a la distancia. Inés te manda muchos besitos. Mándale besitos, tía. Mándale besitos a tía Erika. Dale besitos. Besitos. Bueno, y pues una anécdota, creo que la que nos va a quedar muy grabada para toda la vida es el tema de que fue la tía Erika la que les dio a Inés andar en la calle un miércoles, que nos ayudó a cuidarla todo el día. Y a partir de ahí la niña exige salir al parque, y cuando vamos al parque la primera parada es el Starbucks. Directo al Starbucks. Directo al Starbucks, y entonces ya, eso se va a quedar, que es enseñanza de la tía Erika. Callejera. Exacto. Y bueno, y el tema de bailar, le encanta ir a donde están las personas que están bailando y que están haciendo ejercicio. Bueno, Erika, te mandamos un gran abrazo, cuídate. Bye, te queremos. Bye. ¡Feliz cumpleaños para ti! ¡Para mí! ¡Para vos! ¡Ah! ¡No! ¡Feliz cumpleaños a ti! ¡Feliz cumpleaños a ti! ¡Feliz cumpleaños a Erika! ¡Feliz cumpleaños a ti! ¡A la vio! ¡A la vio! ¡A la bim bomba! Erika, la vieja está. ¡Felicidades! ¡Felicidades, tía! ¡Feliz cumpleaños! ¡Feliz cumpleaños! ¡Que la pases bien! ¡Besos! ¡Es un duende! Hola Eri, felicidades por tus 50 años, lo diré muy rápido porque solo tenemos un minuto para felicitarte. Estás lejos de casa, estás lejos del calor de la familia, pero no importa, de cualquier forma nuestras felicitaciones te las enviamos con mucho cariño, Eri. Felicidades por tus 50 años, te queremos y te extrañamos. Muchas felicidades, pues te mandamos un abrazo bien fuerte. Ojalá estuvieras acá y te hago un pastel con la robotina, pero bueno, te lo dejo. Y un abrazo grande, mucha salud, muchos nuevos planes que te consientan mucho. Exígelo, por favor. Y besos a Majo y un abrazo también a Donacín. Los queremos mucho y los extrañamos. Y a Lunita. Lleguen llenos de buena vibra, todo lo mejor, disfruten. Mira, llegaron con un excelente lugar al cual están llegando, entonces, perfecto. Muchísimas felicidades, Erika. Échate unas Guinness, aprovechando que andas por allá. Y te mandamos un abrazo muy, muy fuerte y pues a disfrutarla ahí con el señor Axim y con Majo y con Luna. Te mandamos un fuerte abrazo. Otra vez lo digo, muchas felicidades y pues a disfrutar el quinto piso, que no sabía, por cierto. Te queremos mucho, Loquita, y nos extrañamos, pero pronto nos veremos. Adiós. Bye. Oye, mi
cumpleaños. ¿Y tú? Sí, tú en noviembre, pero antes de ti, ¿quién cumple? Erika. Erika. Vamos a ver. ¿Tú sabes cómo le digo yo? Sí. A veces le digo... Friggy. Mamá. Le digo bruja a veces. No te embuja. Ay, es que a veces es bien traviesa. Me gusta hacer un montón de bromas a todos. Oh, ¿y sabes qué le hacía a Lalito? Lo ponía en la ventana. Una vez te hizo esa travesura a ti. ¿Te acuerdas? ¿Sí te acuerdas? Sí. Bien traviesa, ¿verdad? ¿Qué me pasó? Nada, después ya te agarró. ¿Por qué? Pues para que no te puedas acabar. ¿Por qué? Pues porque te quiere mucho. ¿Te quieres mucho a Erika? Sí, te quiero mucho. Mi friki, qué alegría me da poder celebrar tus 50 otoños, 50 de los cuales 35 he sido testigo de tus locuras, tus bailes, tus maldades, tus risas, tus formas tan particulares de demostrarnos tanto amor, tu dedicación, tu perseverancia y esfuerzos para alcanzar tus sueños. Gracias por tanto, vieja bruja, gracias por ser y estar. Las celebraciones me encantan. Y sin duda alguna, celebro tu vida y celebro tenerte en la mía. ¡Felicidades! I did it. Mi coach empoderada, muchísimas felicidades. Gracias por ser ejemplo a seguir, por ayudarme a crecer y a reconocer las partes de mí que se sienten amenazadas. No, en serio, gracias por ayudarme a ser una mejor versión de mí. Todos aquí te lo agradecemos de todo corazón. Y espero poder seguir siendo testigo y cochinillo de indias de este camino que has elegido. Que sigan viniendo muchísimas cosas buenas. ¡Felicidades! ¡Erika! ¡Qué verdadero! ¡Feliz cumpleaños! ¡40 años! ¡Felicidades! ¿Quieres contar las cañitas? Sí. Va. ¿A la de tres? Una, dos, tres. Estas son las mañanitas que cantaba el rey David. A las muchachas bonitas se las cantamos aquí. Despierta, Fili, despierta, mira que ya amaneció. Ya los pajarillos cantan, la luna ya se metió. ¡Felices 50, brujita! ¡Felices 50, brujita! ¡Te queremos! ¡Te queremos! ¡Mua! ¡Mua! Le dijo... Nos daba salsa con mucho chile para que nos enchiláramos. Esa salsa con chile se va. ¡Feliz cumpleaños, mi Friggy! Sabes que a pesar de la distancia y de esta etapa que estamos viviendo, te siento tan mía y yo me siento tan tuyo. No hay sentimiento más bonito que nos una el amor. ¡50 años, huevos! Pero mi Friggy, los has vivido con tanta alegría, con tanta inteligencia, con esa forma tan tuya de ser tan molona y tan jodona, pero es la forma en la que nos demuestras que nos quieres y eso nunca lo cambies, jamás. Por ser tan inteligente, tan elegante, tan guapa, tan buena hija, tan esposa y tan mamá, Rolling Eyes de Majo. Pero te admiramos y yo te presumo. Sabes que somos hermanitos de distintos padres, pero de la misma familia y de la misma sangre. Y que eres un ejemplo. Porque 50 años, mi friki, y tú comiendo bien, haciendo ejercicio y estudiando más, estás imparable y no lo dejes de hacer.
Mi Friggy, sabes que te deseo lo mejor. Te deseo 50 años más. Te deseo mucha salud, que cumplas todos tus deseos. Que en esta y en las siguientes vidas sigamos encontrándonos, porque eres muy especial para mí. Y te doy las gracias por esa oportunidad que me diste de estar tan cerca de ustedes y de ver crecer a mi Majo. Porque eso lo tengo aquí. Y te quiero muchísimo. Y mira, mi Friggy, lo que es el futuro. Mi confidente, mi guía, mi coach. Y ya lo eres. ¿Sabes qué? Que te deseo lo mejor. Que los extrañamos. Así que vengan en diciembre, porque los quisiéramos tener aquí cada mes, pero pues es imposible. Pero cuando se pueda, tienen que venir, porque los amamos. Feliz cumpleaños, mi Friggy. Sigue celebrando. Estás al máximo, te quiero. ¡Mua! Dos, tres. Hijita, hoy que cumples 50 años de edad, damos gracias a Dios por la bendición y fortuna de tener a esta hija tan maravillosa que eres tú. No cabe duda que la vida nos ha llenado de satisfacciones al tener una hija tan bonita e inteligente. Cualidades que te han permitido obtener bastantes logros a nivel personal y profesional, redondeándolos con la integración de esa familia tan maravillosa conformada por ti, Axín, y nuestra preciosa nieta María José. ¿Sí? Pues no sé qué más dice. No, es que continúo yo, hijo. Ya. Hija, tú no sabes, tú no sabes. Hasta me desconcentraste. Riendo feliz. Una, dos, tres. Hijita, ¿no te imaginas el orgullo que tenemos tu mamá y yo de tenerte como esa hija tan maravillosa? Quisiera disponer de más tiempo para platicar una serie de vivencias y experiencias que tuvimos, y que te hacen resaltar dentro de todos los ámbitos, tanto familiar como profesional. Hija, muchas felicidades, eres una niña maravillosa y quisiera adjuntarte a este video un par de fotografías que para mí son muy representativas. Una en las cuales aparecen las cuatro generaciones, y la otra en la que estamos conviviendo contigo cuando culminaste tu carrera profesional. Te mandamos muchos besos para ti, para mi reina. Tus papás, Lolis y Arturo. Una, dos, tres. Tan importantes son esas fotografías, hija, que son las que tenemos enmarcadas aquí en casa dentro de un sinnúmero de fotos. Sé feliz y disfruta tus 50 años. Le estás hablando a ella. Hijita, estoy muy contenta y feliz de que en estos momentos estás tú también muy contenta, porque has podido y querido llegar adelante, siempre adelante, para que toda tu familia estemos contentos, estemos siempre a la vista. Y la verdad, hijita, no sabes cómo toda la familia te quiere mucho, porque siempre he sido una niña muy muy buena persona, muy inteligente,
que también eres algo chistosita, que andas ahí jugando con los chiquitos. Y pues, ¿qué más te puedo decir, hija? Lo único que te pido es que estés contenta, que seas muy feliz, que siempre estés con mi chiquita, con tu esposo y tú, muy contentos. Eso es lo que yo te pido, hijita, que siempre estés así, ¿ok? Entonces, sigue adelante, mija. Tú puedes mucho y más. Hasta luego, mi amor. Shattered windows and the sound of drums.
couldn't believe what I'd become. That was when I ruled the world.